Thusim ki pat nahin John Wick ki tipa hi agari chunga kon lelta le gimta bangkhun ahin kumthlan aning khatna chun atovin ata asa chu thisan adim se ni nahi John Wick hi ipiti a hoilai a hin ki tongkha hamti chu ihin sei diu a hi hitia ato achun asakhawa kon phone alado in azilim chu aven hi Thusim flashback nga hung kitnin hichi achun John Wick chu hospital a azidam lo alum chu agaven a hi chomkha zo in azi chu damdo zo lo in athitan a hi le vuilem nakin amang tawin a hi hichi achun aloipa marcus ki tipa chu ahung in John Wick kom achun azi helena athina a alung hempi dan thu a hin seizin a hi mizo se achi zo hin amazon hichi symmetry achun chomkhat ading in lang achi tan a hi le in ahlun chomkhat zo a hin a in kot doorbell a hunging in aman jong kot aga hong in a hi le mi khanin parcel a hin tha pi in a hi aman jong hichi parcel chu aven a hi le letter khat le box khat ana in letter chu alan asim in a hi le koi madang letter hilo a azin athi masanga athi zo a John Wick in asim dinga anaji letter chu a hi letter achun hiti hin akiji in a hi nang to khom na ding phat tam ka nei tapon ka thinung a lungim le genthe ana ding ka he in hiji achun hichi boxung a hi uino khat daisy kiti khat ka koizin hichi uino to hin lungmong le khat ki vekol to ana thlonding kemail a na moding a ka koi a hi atin helena azi chun hichi letter achun anaji in a hi John Wick chun azin azi letter asim achun azi alung sit be se ji chun akap thlatan a hi heti chun phat leni achi jing in a hi le jingka khar hi John Wick in a uino aki puizin agari atol do in all pom khana hin gari thau thunding in achi thlon in a hi le hechi all pom mun achun pusal pani jong ahung thlon in John Wick gari amu thlon achun adoi the thlon in amanin jong John Wick kom achun nagari hi na zo nomam ken ki cho ingi atin a enga kho a hovin a hi le John Wick in jong lunghang thimta in hichi gari hi zo ding gari a hi poina thilbol ki bol thlon in atin adal hatan a hi zan a John Wick chu alum in a hi le a uino daisy chun in noilang a mi a hapgin aza ji achun a wedding in achi su in a hi le jingka a akito pi te ni olpom a agari thum te ni chu ana hi thlon in hichi te ni chun baseball bat ho a khu John Wick chu a zep thlon in a hi le a haw je wal hon je achun John Wick chu kho hello in tol achun a thluden tan hichi te ni chun John Wick kho hello a ka achun agari chabi akila hlon in agari akitol do hlon tan hichi masang achun achi do hon kon achun John Wick ui cha deji chu athat malam hon in a hi chom kha zo in John Wick in jong khu a hin hetan amit a hin ha do in a hi le akom achun alung sit pen a eat pen a zimela amu ui cha chu athisa a amu phanin apun hle in langkhana alung hang hle jeng tan a hi aman jong ponata le thilong pum in a ui cha chu mun khatna hi aga vuizin agari gute hol do ding in aloi ho Aurelio ki ti khat gari lang a he professor khat kom achi tan a hi John Wick chun aloi pa Aurelio kom achun agari thu chu adong in a hi le Aurelio chun Lozef ki ti Russian mafia head Vigo chapa ahung in hichi number khelding a chu a hin seije atin a hi John Wick chun a target chu koi a hi a hetan langkhana ga he thei kha chu Aurelio hin John Wick hi masanga patna ana head anaki vop chule koi a hi itabang a hi hoita a ana he chen a hi je achun Lozef chun agari number khelding a hin tiwang a chu ana khel pi lo hi chu in Aurelio chun John Wick in a car amu masanga aza ale ding a car khat apin a hi le John Wick in jong hichi car chu a hin ki tol in a hin pot do ta na hi John Wick che zo achun Aurelio koma phone call ahung in Aurelio in jong aga hopin a hi le Lozef pa Russian mafia don Vigo chu a hi in Vigo chun Aurelio koma ipiding a kachapa thu sei bolo an na hin vo ham atin a hi le Aurelio chun nachapan a hin gu car chu koi car a hin hetnam John Wick car a hi atin a hi le Vigo chu a khut lekeng a ki thing leujing in a hi chu phanin Vigo in jong gangta a achapa Lozef chu a ko in ahung sun phanin mi gari na gu am atin adong in a hi le Lozef chun henge gari khat ka gu e atin chu phanin Vigo in jong lunghang ta in achapa oi chu asu pe in
mi gari na gu chu koi madang a hi poi John Wick a hi atin a season a hi le lo Jeff chun koi ham John Wick aman ipi a lo de ham atin a season a hi le Vigo chun a chapa lo Jeff ko ma mi tha na ding a mi hire a ki ball in hichi hire ki ball criminal ho that ding chu boogeyman a kiti in boogeyman that ding chu John Wick kiti a hi John Wick chu mafia dang ho zo sin jong a ki chat pen a hi masang achun ke ko man na tong a hi in Helena kiti numei khat to hung ki chen zo apatna athil ball ke ko ma ana to jong anga in a hi wanga aji athi zowa azin ama mela amodinga uino api jong nahin tha pe o a hi in to a hi nanung uwa ama hungding a hi atitan a hi langkhat na John Wick chun a in sunga thlong chu a hian ke in asunga box chu alado in a hi le box sung achun meithal tamta chule sanatum tamta a in a hi a dan hi John Wick hin ji aneya patna hi thil phalo masanga anabol ho bol ta loading a hichi a in sung thlong achun aman cha hoi anavui a hi in tua hi hicho zo se chu alado ki na ki tha apat ki go a hi tan a hi hitia a pe na chun phone call ahung in John Wick in jong aga hopin a hi le Vigo chu a hi tan Vigo chun John Wick koma kachapa thilbol chu chapang kho hello thilbol a gel in lang ngai dam in atin a season a hi le John Wick chun ima sailo in phone chu a koi tan a hi hiche pha chun Vigo chun John Wick hin I ti jong le kachapa hi that te ding a hi ti chu a hetan a hi chupha nin Vigo in jong John Wick in kachapa a tha masang a atin John Wick that ding in a mi te chu a sultan a hi le John Wick chu ima alo thei povin ama hozo ale thi tawin a hi John Wick in jong aloi ho a kovin thilong ho chu asu thing sa in thilong khat na chun sanatum khat khat apin a hi Vigo jong Marcus koma aga che in John Wick that ding in aga season a hi le Marcus chu ananom tapon a hi John Wick in jong athil bol god ho bol do na ding in Continental kiti hotel mun khat na chun a che tan a hi lungdon khat chu hichi Continental hotel a hin mafia len tam ta chule criminal tam ta ovin mel makhat jong hichi a hi a ovin a hi wang in hotel sung a hin aki muji wang ovin koimacha akithat akikap a pon hotel rule chu azui che ovin a hi John Wick in jong hichi hotel achun room khat booking a bolin a hi le counter achun parking kiti numei khat hi amun a hi John Wick jong an pot do in hichi hotel nei pa Winston kiti aloi pa kom achun atovin a hi le Winston chun John Wick phat so ta zowa amuji achun ipi ham khat wang ding a hi ti chu aging mo ta na hi John Wick le Winston chu chom khat aki ho zo hlan achun Winston chun John Wick in a hall lo Jeff chu Townburg kiti night club mun khat na a hi dan a sei pi ta na hi John Wick jong hoita aki gong in lo Jeff na night club mun chu azon ta na hi a hi wang in hichi night club sung a lo Jeff guard hot aki kap to ka achun lo Jeff chu anajam do man ta na hi chu in John Wick jong lupna achun aki jamin a hi le hotel counter a anamunu parking kiti no meinu chun etek a hin bolin aman jong hichi no meinu chu aman in kon a hin solham na seilowa hila ka kap li din hi atin thalto alu asutun a hi le hichi nu chun Vigo a sol a hi chule Vigon black money sum amu zo se ko church mun khana a koije atin a sei pe ta na hi cho in John Wick in jong hichinu seina church a cho chi in Vigo sum koi ho cho aga hal hatan chule hichimun achun Vigo sum ki hal tha hi je achun Vigo cho hung te ding a hi ti a he je achun thal ho hoita a ki gon tu min Vigo cho anga ata na hi chom khat zo in John Wick in agel bang achun Vigo jong a hung sung tan a hi le John Wick in jong Vigo le almi te chu attack a ball in aki kap to tawin a hi hitia aki kap to lai ta ochun John Wick na akisel na gari chu gari khat mama in ahin tar khan a hi le John Wick chu leitola kho hello in a hluta na hi John Wick ahin kha do achun Vigo le aloi ho masang a to na khat na hi khaw to anaki kan be in ana to sa ovin a hi hichi achun Vigo in John Wick koma thillen ta na bol khil a hi kasum tam ta kasum nei zo se na hal tha chule hichi locker sung achun underworld don len pen ka hina ding document tam ta jong a hi in hichi zo se chun hal tha a hi in I ti jong le nang he ka tha te ding na hi a hi wanga ka chapa hi
na thalova na don ta lova a hi le nangjong ka thalo ding hi atin hi John Wick in jong Vigo kom achun na chapa thilbol hi ken iti ka hai theidham haimil pong e atin a season a hi le Vigo jong lunghang ta in aloi hoto John Wick cho atha gu tawin a hi le John Wick loi pa Marcus chun gala ko na sniper a hi Vigo loi ho chu khat khat na a hin kap li ta na hi John Wick in jong Vigo cho adel pe in Vigo to na gari chung achun akal do in Vigo cho akap go ta na hi le Vigo in jong ki hin su na ding in achapa umna address chu John Wick kom achun a seitan hi aji chu Vigo hin achapa hi security tight thena hoita akoi pe a hi je achun John Wick hi gache jong le hin that na vin te ati akinep na a je achun John Wick hi achapa umna address chu a sei pe a hi wang in Vigo kinep na bang a hi tapon John Wick chun low jeff security ho chule low jeff jauna in a bonwa aga that gam tan a hi le Hichi news to Vigo in aza achun alung hang hle jing tan hi chupa nin Vigo le aloi ho chun John Wick loi pa Marcus chu aman uvin athat uvin athilong chu John Wick in sunga akoi pe tawin a hi Vigo chun John Wick chu phone abol in na in langa ki len lang na in sung achun lu le chun na loi pa Marcus thilong na muding a hi atin asei pe in a hi le John Wick jong gang ta a in lang zonin a hlaitan a hi chule Vigo chun John Wick jong ke ei thatdinga hongding a hi ti a he je achun hichimon a kun chun azam do gotan a hi John Wick jong gang ta a insung achun alut nin a hi le Vigon asei pi bang achun a insung thlong achun aloi pa Marcus thilong chu ana umtan a hi le John Wick jong lunghang ta in hichi Vigo thatding achun a kondo ta na hi Hotel Continental nei pa Winston Kitty John Wick loi pa chun Vigo azam na lampi ho cho ahin sei pe in a hi le John Wick in jong adel pe in hichi achun Vigo le aloi ho chule John Wick ki ka fighting na sata a umtan a hi chom kha jo in John Wick chun Vigo le aloi ho cho athat gam tan ama jong aki ha to kha wal je achun in khat shelter mun khat na hi ache in hichi in sung a lo ho cho alan ama le ama aki ka min a hi le akom achun pitbull kiti ui cha khat amu phanin aman jong hichi ui cha cho ahin ki puizin ahung po do tan a hi hichan ahin John Wick chapter 1 aki chaijin aban ki le chapter 2 in a sei diu a hi